Shvngpè svng pàmvrá deni talúnshìlv́m gvray mòngkà nø Màkól lèga 10 tut 17 ciq kèní 27 ciq høq tashìlv́m waí. Gvchàngré mvgv̀m tiq pè dì ráì we. Wekvt rá ang nø tvrà dìlv́m búng daqì dvgvp ang yv́ng svng tiq gø kulv̀ng ráì nø bv̀nciq tuqshì sórí ang svng shvla we shvra pèá dvciq lvpat gønshaq lúnlv́m rvt ngà kapà wá ràe ma wa røtnòe. Yesuí ang svng nàí ngà svng pàwálv́m shvla we èvl ma? Shvla we nø gvray ang tiq gǿ wa mø̀í nìnø dvgá màvl. Vsvng mèshvtni, mèdèchvpni, mèkø̀ni, mvding we shvkse mèwani, vsvng dvrè mèmvpni, nvpè nvmèní svng nàpǿò wa we dvkv́mkàrì svng nàí gø èsháòe a lòe. Wepèí vtv̀ngò nø Yesu svng shvra pèá yadv́ng pv̀n shvngbe nø ngà cv̄mré kèní cv̄nò we íe a lòe. Wekvt Yesuí ang svng shóngnøtní dvjaqò nø nà taq mvgøm we tiqpv̀n shvni v̄le. Èlòv̄m nø nàò vl dv́ngte ènv̄mò dv́ngí mvshám hoq dvshàrì kaq èzíò. Wekvt muqlàng tvlvp mø pø̀yá pø̀nung èvl a daqe. Wedv́ngí ngà mèpvng ècv̀n rá a lòe. Vsvng wepè nø pø̀gvzà vdá we tiq pè í rvtnø Yesuí vl lò kà tá bǿà kvt ang mv́rshv̀m shøng vlíng nø nøtyùr sórí loá mì. Yesu gùrhøm svng yv̀ngò dv́ngí ang koqcv́nrì svng pø̀ vdá rì nø gvray móngdàn svng gùnglv́m gvzà rvzaqe a lòe. Angkà yakà rvt koqcv́nrì nø ring ràá mì. Wervt Yesuí vrá tiqkvt angmaq svng cv̀mrérìe gv̀msùng vshé svng nøt vdǿnshirì nø gvray móngdàn svng gùnglv́m rvzaqe. Mvgv̀m tiq gø gvray móngdàn svng gùnglv́m lùng nø gulawi tiq go svmè shvni hang taq léshilv́m lùng mvdv̀mø té rvzaqe a lòe. Wekvt ang koqcv́nrì nø gvzà dàá mì nø wedø íni gønshaq nø kagǿí lún daqì ma wae. Yesuí angmaq svng dvjaqò sórí yalòng nø vsvng í nø mvngutshì, gvray í nø ngutnòe, gvray í nø pà gø wá ngutnòe a lòe. Dvni gvray mòngkàí tá lúnnøng we shvngbe svng gvray èlaq èshø̀m mvnøng.